Ba gavana no bakwire atiri, bwana Oscar, ati gavana burakweria ni kuthiria this, you know, the bureaucracy. Mitaratara imingi yote ita ya thirikari, that is why she's doing all this. Aburetere ng'ombe, what's the need for policy for? Bila mtu akwende ni ng'ombe akama ona mbecha. Na but, Martin, kinya katiba i very clear. Mbecha iria kwa andu aja is not individual money. This is public money. Kwina Public Finance Management Act. Kwina katiba. Yongwa ni ku stipulate uria mbecha cia mwingi cibati kwithirwa cikithithia atia. Na probably the reason atari na a lot of problems, maybe some of the problems iria carried over to the giti kia governor is some of the problems iria ari acio ari woman rep. But giti kia woman rep probably gitari na as much scrutiny as there is in the governor's seat. And the monumental sums iria tukwariria cikeza gutwika cikaa dished out kana project cithithua without any plan, then what would be the essence of even accountability? Na kwina levels inyingi mono cia accountability, even at the county level. Assembly ina ngugi yayo, auditors bena ngugi ciao cia kubwira mbecha iria ciallocatirwe in a county. Kethira i procurement, ukiambiria gu procure gintu, sheria iriuga ubati kuthingatira uju na uju na uju, i competitive kana i single sourcing. All these are things that the law nibwirite bwega sana uria into bibati kuthithua. So about removing bureaucracies, then if you are removing bureaucracies, where will the accountability be? Ina accountability ikethirwa iri? Martin, please, eh? Nkiwathira bungi Oscar uwa bwa maana sana, ukalolia thirikari yonthe. Every government that comes into being, nithira ina kintu tuta theme. If you look at itara Kibaki, Kibaki eyire na the theme of education, ku make education free for all. Governor Kiraitu Murungi eya, ukia kulolia theme ya thirikari yake ari water. I muno, na ua nakwenda kuthiria thina e rui. If you look at the current governor for Murang'a, Irungu Kang'ata, interest yake, na inya Kirinyaga, i universal health. Health nio bawitira muno. Weta Nairobi, na feeding program yanjiririe ni education. If you look at Governor Kawira, because akiya ki utongoria atamenyi imbienda, atare athimwe thirikari. Ibo ntu akubwithira tuta copy pasting. Aibu Irungu Kang'ata na ena universal health, nwe rui akamatukanga kwena NHIF without a policy. Aibu Governor Sakaja ku launch feeding program, nwe rui akeyanga na feeding program itina mubango. Because why? She does not have a clue, atina idea. Uni thirikari yakwa ndi Governor Kawira Mwangaza ri, ndienda ya achieve mbi. No uwe ndenda ku achieve water, dust free towns, indi bibi bingi bikeyira bie subsidiary programs. So as it is, na from where I sit, ndi kinya expert tu in mantu ya maingi. Kawira atina a specific theme ya thirikari yake. Number two, kwi pastor uringire thimu. Na I want to appreciate by the clergy. Inda, I think inda ibere bakiaria oro kana echo, the Meru Clergy Forum. Icho. Kinya bo bauga atiri, God is a God of order. Kinya ri Murungu omba nthi, ntuku ya mbere aombire kintu fulani, yeire monka ntuku ya muthia, aomba muntu. Because Murungu nyo eta na order. Na bo for sure, Meru County, there is no order. So even them as the clergy, nyetha bati take signs, iba ku appreciate there is a challenge in terms of leadership. And I want to actually recognize that even been invited inya maromba ruyu, possibly even you are airing live. Na Meru abamenye, actually Meru Clergy Forum, bena mucemanio maromba ruyu, kuma I think thaa 2 monka thaa 4, it will be online, Weru TV no thiate. So, kwa kwi bura nkwenda ku appreciate ni atiri, clergy, the professionals, county assembly, MPs, mwananchi wa kawaida, akua Kawira ati no ikitie Meru. So, ka twitikire Kawira ati na theme, ati kumenya, na aromba itikia ngavana, yes, na akionere, yes, but atare a mubango. Na you see, ura Oscar wankithiria Bwana Martin, riria Kawira ari women rep, na enjoy mbeca iria cia NGAAF, 7 million per constituency. So, a control just 63 million per year. But thaa ii ena 14 billion. Overwhelming. Ibati kwithira ina structures. Kacio bo, acio mucumbura akiri. I think so. Ndikubere untu Mheshimiwa Karimi akuuga ati Mheshimiwa Gavana atina mubango or so. Whereas Gavana na launchire manifesto. Gavana nari na manifesto. Na imwe cia manifesto ciawe ciari kinya, you know, gutethia the vulnerable. Nibo baakwa ng'ombe, nari na mubango yo bokera nyumba, kinya yo akulukirwe kiri CIDP. So, I don't know why Karimi Martin, itwaririe muno mantu a Karimi na ngavana. Twaririe muno mantu a Karimi na ngavana. Na uni ndi kwi mantu Karimi aweta. Na ingucokeria Ngai nkatho nontu i mantu ndenda uyelewa. Na ya utura. Ndelewa timu iria kilanji nontu mea kwina makilanji nyao maita ili. Kwi kilanji usupport Kawira, na gwi kilanji usupport ete. So, indenda kumenya nontu bari antu very articulate, untu bambiririe inya, batigweta county. Ni antu babaume muno, bambiria nteto ingi cia thirikari, bukabwithia buu, itukuria buu, itukuria oti thirikari ni, bacoka baricha kunyonga Kawira indi. Alafu indi ndenda kumenya antu ba really ri, are they biased? Kana buru ni antu ba Murungu piu. Indi uni andamenyera ara mbiji Murungu na ruura nteto, ka ba invitete Karimi no igwa inya ukuti Bibilia guka Karimi ati wita atia? Na kuremwa inya ni ichunjia, nti kilanji ti bi, lakini invite maro. That means timu ii ni achore bambi, ba Karimi. Ambeleze, so, timu ikura. Ambeleze, no, ambeleze. Andrie, andrie kidogo. Invitation iu, Martin, I don't know, Nteru should not misquote me. Okay. Invitation iu i online iri. In fact, mbonere card. Kwi card yo circulate. Nereta Amiru bo, bonthe. Kinya ni invite ngwite. Kinya uwe. Katureke, uwe katunga au. Let me just move out of that, eh? Kambebele au, ntenga ukaranga nguni, lakini ndauga atiri, kana igwa na invite marombene yariku? Ni ya, kintu kiria nkwendaa kuuga, uni mbendaa gucorrect untu. Na mbere tuugire, ikwi muntu aririe ua twina katimu ka antu bakwelewa today. Na inya ndi tubati kwithira tukiweta na kuelewa. Na ntienda antu bakuti Karimi ni ugire Katero i mwamba, uni mbwithitie business ngwelewa Katero is not a thief. Ni bontu ndi witwa ntone ndi defamed in any way, ndia ndetwe Katero uria mbere, indakirire nontu ndona ndwa mumbiti Katero nuu tukumimbia wita atia. Nontu a cartel, actually, real meaning a cartel is a group of people ba united na purpose imwe, either to monopolize prices. Twegithe kikundi, tukaibanga antu 20 tukwamba atwi, itu tukandiu na mantu mayani. Bukeria kwebia bangi, timu ne fulani. So, in your understanding, in my understanding, gavana aibeta cartels au ata? Na kwari, iba united, ke, mathwania wa nwethe pengine, akwa iba united, baina mpango fulani, utike kwi untu uranania wa, tukathira makatero mayanine. They are not thieves. Lakini ni antu baria ba united kenda ba control prices, na bakambiria kuthukangia mwananchi wa kawaida. So what do you think governor meant? Akiuga ati kwina cartel cia antu 10 bakurwa muchara wa milioni. Actually, wointu wa lugha yetu, it was good. Lugha unti meaku, it was good. Nontu iki akwithira it was ke directed kiri atongoria, according to me, no mbwe tika ya bugi. Kinya riri erwa mbere nderwa makatero yau nontu bwa ku represent, miaki nontu ngwirwa tutenda ka representete kiama kia biashara. So, obvious, mubiashara aiyewe thina eke ni tenda. Muntu muthomi akarimi, thina eke ikwandikwa. That's how people interpret it. Na boss kagerwa bila kurwira ipengine, thirikari iyo kuma, ethwa CEC. How do you know nti murimi, nti mubiashara? Aria kwenda kueleza interpretation ya common ya mwananchi wa kawaida. Mea ndi interpret tu ibiashara iri atia, ibiashara iri atia. Martin, mea kwi kinya antu bakwaria mwanka one ndi, Karimi we nanga, kinya thaa ati ambiria ati aria yu kamerene, meririkana already thirikari inya ya ngavana Kawira engwa thirikari ya umweru, ni ai mwanka mawaziri, nde umetha Karimi akambia i waziri kana MP, ndiriwa ni ai kila kitu. Na ndikwe, na ngenda prove ni ai, ni kwirwa ni ai, kana thikirire Imanyara. Imanyara u abai wita bakara nthi na Kiraitu, amuririe imbi tukona mura tutiaria eu thai. Ambire umwira, yawe mwizone mbere tireta atia, mbere tagua. So, ukia kwithirwa Kiraitu nerire Imanyara, why do you think thirikari ni ayina Kiraitu awire ati tukathiria mantu twathirania nayo? Twathirania nayo, yes. Indi kuria angu atiri, we are meeting friends, nau bakwaria, kwa babira, we kwanja ukaria bubui bwa mama, thirikari itwitite kuyukia, uni nketha ndikina, when people are saying like that, although utimea how true it is, eh? Uni bira mbiche Martin yangu ndo kura mantu. Kwa hivyo Imanyara atongeretie personal interest. Andire, andire, mantu Murungu na tofauti muno Martin. Na ibo ndo ngua ka will, i Murungu. Na ndicokera ringi nkiuga kwenda kwa Murungu kuthithike on Tuesday. Kwenda kwa Murungu buria gukeya, anything that will happen. Kinya in this leadership, uti muntu aikwa in the leadership matini, Murungu atikwenda. Kinya Biblia nende inya ba Saul batha. So ndenda kuuga atiri, kwenda kwa Murungu i result iria tukona Senate. Nontu kwina mukuru umwe, mpeane mfano, mbitikiria mpeane mfano iu. Kwina mukuru umwe ajirue sana, mukuru no akuma side, we side ya Mbui cha Meru, we Mumeru. Ai wachu mukuru na ari mwitonga muno. Ai wita mama Nairobi Hospital, ai kwa ICU, na ari ntaka inya. Ntaka cietwa mwona cibitari. Cietwa mwona cibitari ciirwa mukuru kusurvive kwawe i 50-50. Ija kuria Kawira agurwa gutia Senate atitia buru. Yani rusurvive kwa mukuru i 50-50. Ana baeta bona burakari, bera daktari ontu ibenda kuyukia into. Bamwira Ruto machinine. Kamboi kanini kawe kakari last born, kari university, kauga winte support kuruta ndandi ko machinine, atiwa kuo. Ayo utiwa kuo batito mwaria ringi. Baringire daktari abera mantu ati sasa mantu, beta bakara nthi bambiria kwa into. Ba into, ba into mbere inya mukuru atirakua. Kamboi karia kai wito tukatari nya transport cia weta Nairobi, kaichumia kona mbecha after 2 months, keta kethira mukuru na rutwo inya machinine. Mukuru aikuria, aiku discharge cibitari. Mukuru etire aura Mercedes njeru, aita account ethe inya barua ibandikite bakiuga mukuru na akuire, account iu indi mbecha kenda bank direct kiri government trustees na beneficiary ba. Ewitete that letter, mukuru aijire endi into biake bionthe, anengera kana bibingi, ari into biake, mukuru atabatiire kinya thiringi, muthaka umwe na thulungari oka na. So matumaini ya kwirigira muntu akua kenda benefit iu. Moral of the story. Moral of the story. What is the moral? What is the moral of the story? The moral of the story, let me see. The moral of the story, kuri antu already mathwanio beregirite Kawira akua ba benefit. Ora wa Senate nara, auma, bamwe bayukia ma positions, kuri antu bacha kanya ukumia kiongo, you know, ba take over. It might not relate nontu, in this case, ni, it is the constitution. Constitution iruga atiri, governor akia kuimpeachwa kana akia kuuma na mantu yangi iria yaweti katibene, ni ati ni munini owe no akayukia. Na of course, munini owe no ayukia, of course, niwe nontu ni mutongeri kinya we akaritaniria ngui na, you know. Martin, ankwire, that one can never happen. That? Buti happen, deputy governor ayukia, sheria rwa deputy governor no kayukia. Lakini I want to tell you, atiri tiga karita ngui na cabinet ya Kawira. Of course, no mwaka 100%, no mwaka cabinet yake. Cabinet yake. That is what I'm telling you. Cabinet yake ina push cabinet yake. Ti ma fiscal analyst ya ba, ya. Bwana Martin, Bwana Martin, yes, I think, Mheshimiwa Nturibi, Bwana Martin, kangwatire Bwana Martin. Nturibi na Miss Gere, nthoti yake na nawe thikirwa. Batwi, turikiwa Article 181. E katiba. Yes. Ya impeaching o the governor. Na ni kueleza ngavana impeachawa ni, na kwina four counts. Ni untu ngavana impeachawa. Assembly ni ethiatire process, na process ni ikinyite Senate. Ndio. Na Senate, itwone inya debate the other day, niguo batwende tutite the committee we, ka tute plenary. Ndio. Kwanza senators bamwe bugwitu kwenda kuona muntu usumbura Amiru bwana, nontu tutone chance ya umwona, kana tumuibua. Na ki process ya Senate, ura augire, it's a quasi judicial process, ikari o kotini. Every county ya presentwa, na every county ikaringirwa kura, in the 47 senators. Yes. So, bura nkwenda Nturibi ari akieleza Amiru. Akauga nika kwi muntu weterete ai ngavana Kawira aritwa akenda benefit. Ikatiba ikuthiatwa. Kawira oneka that na impeachirwe on substantive grounds. Senate ya confirm. Yeah. Kinya yo ringi kura ya firm. Na bitu kwendi 24 senators, nontu i simple majority. Yes. Senate yona gutina substantive grounds of which ntikwona twita that direction. You will know, na impeachment yete atia, yete ikue. So, ka Nturibi ntukwenda misguide ya Amiru, ariebera nika kwi muntu weterete aithe akua ainheriti munda. This is about the law. Na the law is stipulated very clearly, na county ira Kawira ichange nacio irio. Yeah. Na sheria ni ikathiatwa Senate na ara, it is not about hearsay, it is not about, na uni ndenda kuromba uu. Nkiara cinya na echonko, we are not impeaching the female gender. We are impeaching a rogue leader. That is what we are doing. Ti muntu ukwimpeach, uti muntu muka. Ka tukwimpeach muntu uti bumutongeria, bwana Martin. Okay. Now, nontu tukweta Senate. Bwana Oscar, ni chances iriku gavana nacio kiri Senate, you know? Now, mbere ya tukinya au, about plenary na committee, ni iriku yo i favor Kawira na ni iriku yo yi favor, you know, assembly, bara ba umwimpeach? Before that, please mbitikiria tuikie thimu ithatu and then twije. Mbere ya tuikie thimu kiri Facebook, Mithika Soldat arua hi. The problem in our county is chest thumping and undermining other leaders. Nawe Kirimi Kimenyi Steve akauga ari Mumui, akauga Martin na ageni baku, akauga Mueni, akauga, akwa ndiona Senate no mwanka yaani Kawira, kenda ndwa ithira Miru, itumi muntu umwe ateananua na antu zaidi ya 10. Ni Kirimi Kimenyi Kiburi ari ntere cia Mumui. Masi Ichungi arua watching live from Diani, Ukunda, Kwale County. Baina mutano ya Isaac akawa nawe Kirinya Amwenda ari Moshi, Tanzania, na tuona. Thank you very much, Mheshimiwa. Nawe Sami Ole Kabo akawa, say hi to Karimi, a very great woman, we respect you. Kimathi Kithinji Kajana arua, Bwana Martin, salimia Honorable Nturibi, Honorable Karimi Njeru na kiongozi Oscar. I concur with Mheshimiwa Karimi that this impeachment is not about MCAs, but Meru people can't trust the current governor with 14 billion anymore. Akawa, let the current governor with 14, akawa, let the current governor concentrate, let the current governor step aside and concentrate with our Kolea program. Meru County needs more sustainable development, na sio gumboot, mattresses, blankets na sarakasi za gitaa. Akawaambia Honorable Nturibi, on Thursday tutakuwa na fourth governor, akawa His Excellency Isaac Mutuma. Latif Ahmed, ni tuthomere ku. Ng'ang'a Saif, arua Kirinya, kinya acirikia Senate. Okay, twamwenjethia. Okay. Aruna bwana arua nketheria Oscar, Honorable Karimi na Nturibi, this trust is finally coming out. Akawa, I am happy Nturibi is finally what he has been defending, either blindly or out of something hidden in his, and he is not telling us. Akawa, servant of God, His Excellency Reverend Mutuma M'Ethingia will restore the glory of Meru. Okay. No, gakwirwa Nturibi, Nturibi uguthiria. Ati ingi thimu ithatu. Halo, Weru. Nturibi nero inya Mutuma. Weru, halo? Hello. Hey. Hello, nate mukuru. Ikwa mukuru, ungi ukari atia? Nkari bwega, eh? Nuyu tukwaria nwe? Mbitawa Andres Kinyua. Kinyua, karibu sana. Twe maoni yaku na wina ndagika 1 na nusu. Uni bura nkuuga. Mbere buru nketheria antu bo bari au. Boketheka. Boketheka. Ka nkuuga atiri, Kawira ritwa muringera kura ria withakiwa ngavana ni mama. Itolelakia, ti ati ti mubu tutolelerie mbere tumuringira kura. Kumenya muntu mwekuru nolela kintu bibingi muno, umenye muntu mwekuru na muntu ntomurume, utimea kwa confuse ntomurume ukiuga ai mukokwa. So, ende ngavana itwije ni mama, ithe nontu twamuringire nontu ni rinda yagirite. Na bingi biria ntiumba kuweta. Tafadhali, nareke kuwa injenda tukwinga. Ka tuone buru ngui ciawe, uti ngui ya kurita. Na Meru bonthe ibetikiritie, ti anene bo Mwinga, ti MCA na ti MP bo Mwinga. Yeah. Ni Ameru bongo bo Mwinga, wananchi baria bamuringire kura, na bakiona imama bakuringira kura ti ntomurume. Okay. Tafadhali, nareke kuwa injenda, igwa ya mukuru. Thank you, Kinyua. Asante sana. Halo, Weru. Asante. Halo, Weru. Weru, hello. Hello. Halo, Weru. Hello, Weru. Naka mukuru. Ikwega sana mukuru ungi. Ii, ni ndi umwe akiwe. Turiaria nau? Turiaria na Nturo Jeremia, Nairobi. Kiremi? Jeremia. Jeremia. Jeremia, wina ndagika 1 na nusu mukuru. Ii, mukuru nku atiri. Antu ba wetu ri, ibarere kwa ngavana kanya tumwona. Indi bareke umuchumbura. Muntu mukuru kinya we twakwangwirua ari tukanja ucumbura ruuju. Nawe nyumba ingi arwara ari utonya. Yeah. We mbo utichumba kubanga nyumba iu. Ima. Indi baba mbere, uu no nkwire rwari ni nda cio baguthetera. Guti kinya umwe ugutheta ae kenda atethie Mumiru. Ukia kuloelia ngavana uria wanjiririe kwi bara bamutheterie mwanka athire tamu akitheta sua. Na kinya Kiraitu. Indi uyu anti bamumena ntu mwekuru, ibio nontu bakuthithia mantu jau. Lakini Amiru tugie tukimenya Murungu nakwona yonthe. Na uni kiria nkiromba buru ibethirwe na kiao bae muntu kanya arute ngugi yake. Ukethira tumwethekanyira miaka 2, twamenya kwaria. Indi mwaka jumwe kana mieri 6 inya itari kuthira banjia umuthetia. Na atatumia kwaria, u mukuru mangurie. Okay. Na atatumia kwaria, na tutamwenya mieri 6, arita ngugi kana aremwe kurita. Mieri 6 tari kuthira banjia kutheta. Mwaka itathira tigwe no bagutheta. Kiu kiu nginya miaka 2 itathira no bagutheta. Indi uni kiria nkiumba ikuromba, bakimwa miaka 2, tukoona ma atomba kuruta ngugi twimurita ningwa nki support. Thank you, Jeremiah. Ngwea. Asante. Another one. Hello, Weru. Hello, Weru. Weru, hello. Hello, Bwana Martin. Hello. Ii, ndi umwe kapi na babu. Ii, na watu tina mantu mukuru niwe tukwaria nwe. Nkethirie heshima abo bari au. Bauketheka sana. Kwana kwina Honorable Karimi. Kuma Kangeta na mukuru ungi. Yes. Wende twa Mung'athia. Mung'athia. Ndi Kajiado. Karibu sana bwana Mung'athia, wina ndagika 1 na nusu. Kangeta kimo kimo kumite. Na ndenda mheshimiwa wetu Karimi atwira atiri. No Kawira na mutinite thirikarine yawe. Na alafu, akira Murungu buru atwira atiri. Imbi baatanire bwega. Yeah. Imbi biakarekire baatania. Na ningwitikia gitara mbere, ni gitara ria impeachment ya mbere. Na ni itwagwiritue twingwa bwega mono, kari ndi arungamite kia MCA, akwatwika kiajukwa ni MCA twina thai. Na alafu namujukite na mutongeria. Nontu ingwitikia naarua ikwi kintu batutethia. Ibatwire umanithia akarite bwega. Yeah. Bweta untu baitha nontu itwitaga nte na itwokira Murungu. Na alafu tukona tongere baingi untu kwina Kiraitu. Kiraitu kiure kietu turia Miruri, nontu Kimiru kiuga tubati kugia kirira ki muntu okindwa. Kiraitu ni mbia kwenda kithirikari iriku thaa ii, na ni mbia kwariria. Ageta Nairobi, ageta kuwa na kwenda Njuri Ncheke ita gucetha ngobu Nairobi. Na riria ringi akwaria acindirwe, wetira Amerika gwita kuthome, gwita na mantu ja gukena, ikeno. Alafu akwaria ringi nakwenda gwita Syria, ngai Colombia. Aritana ya Meru, barakwenda gikeno. Ningi akwenda thirikari nontu gutwika, impeachment ntiumirega nontu ni sheria ya, ni right. Ningi antu babo bathi ontu emakari na wengwa, na i muntu wengwa na kumenya buria akari ni muntu ari igurine gitakui, aringa ntu yake ninga kibara akiwa na impeachment na andi, nugara muntu we mwankine, ndakuona ntu muntu uu ni nthuki, na nkome na andi, tukuyaniria amwe. Makarina na baba bangi bakwa tukona ntu mwanya mwanya ni baingi ni atongeria ni mbili na thini batwire gwari baria batwire antu ba antu monthe na interest kiri antu banona either batatu bari nao. Okay. Indi Bwana Martin, ibatwire ume mbigua mbere nontu itukwona. Kinya we ngwokanga ngwokengwa, okengwa, untu buria ukwenda kinya kintu nutigaa nontu nanga ngwi nontu kumenya. Bible yuga muno muno mostly women are, mostly all of them are, they are weak vessels. Yeah, kana ni ya into biti na inya ura. Indi muntu mwekuru wa mwingainga na inya beyond the level, no mwanka nyangatani. Thank you, Mukuru. Asante. Igwe. At least 2 years. Karibu. Hello, Weru. Yes, miaka 2. Hello, Weru. Hello. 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 Eta Martin. Iko sana, Mukuru. Uri mwega? Kabisa, tina mantu. Uria nja mburi basa kumariga. Bwana mburi basa, karibu sana. Ketheria karibu, karibu. Au ketheka. Wiro kebi mburi basa. Na ntirike nkumwona au. Reka tutonye mujadala kidogo, nye baba ikitete Martin. Yes, please. Uni ndienda kwariria gintu kimwe mbere ma. Nkirikia ikwigua nakwenda mantu jaja gwita mbere. Lakini ndekia twita conflict of interest. Utige niki ukuura na Nkirikia? Ni conflict of interest. Na Nkirikia narekagia na indo ntu aria twitite, interest iu itimutethia kairi. Neejere-ini, ne antu bari neendete iyo Jumatatu tukuthia Jumatano. Gintu kia kingi ntikwenda kugwatanira akio buru indi bwana Martin, ni kuuga ati ngenda nio biu itumaa ngavana aregwa. Let me say it clearly. Uni nkiringira ngavana ntiamuringaire nto murume. Ndamuringire mwekuru na indi ingi mwekuru. Yes. No twamuringire na indi ndau. Ati ngavana wetu ama mwekuru eja nto murume. Kou twamuringaire mwekuru na itwi mwekuru tukuringira. Yeah. Kiria giapenire ni thina ciawe itumite gukara uu. Na inya antu baria bacindana abo Martin. Bacindana antu babaingi mono. Bairi kana bathatu. Indi utende igwa rumi Martin, Martin. Alo? Ni ngukwigua basa. Utwende igwa rumi cia tuomune. Atwira tukaringira mwekuru kura. Kura ciathirire utwatwira tukaringira mwekuru. Yeah. Ina mantu jangi ndeja kuuma. Ugatega roho ya antu baria bamurepresentete narua. Ntigwitikia kuria ekuru baria inya bairi. Iti inya umwe. Aba umwenda na inya uu. Bote ekuru bairi anene roho ya twi nabo. Gintu kiria kingi Martin yethairite kuthira tuge atiri. Ndege cia Meru itumiri utu ndege Kenya itiri. Ndege cia Kenya iti kuuma Amerika na antu bagwitwa Ngai bacia Ngai bacia mwa Ngai bau. Baina ireru biaija bia ndenge. Ibo bakwija utetera ngavana na Meru. Kwina mikora ingi itura naara, naara, naara Jacaranda. Ita Magaucho. Ibo bakunyagirwa mbeca cia Meru baita kurira Nairobi. Na imbeca barumite because kinya ngavana bo kwona bau iguru na bau bangi. Batubere na agwo kiriari. Ngavana ugwitwa Waiguru. Ngavana ugwitwa City Mbarire. Ngavana ugwitwa Wavinya Ndeti. Na uria ungi wanga wa Homa Bay. Please, please, ibaki kwa Meru. Thank you. We are fed up with these people. Niki watu ndatuma mugou? Ukeja gwita gwikira mbeki gwita forty oro fees cia kuria parking fee ndene Meru. Mbeki iu ira reflected Homa Bay. Ina ikuoneka. Ikio kuona MP wa Homa Bay Karuma. Ibagwatene na Gladys Wanga kenda baja kuthiria Meru. Na itwiji interest ciao ina iri teka. Thank you. Tukwaria urongo. Thank you, basa. Thank you, thank you, Martin. Let's go, brother. Asante. Kwina muntu witwa Robert Mung'athia ariuria atiri, will Karimi continue with the oversight after the impeachment of Kawira? Yeah. It's a continuous process. Okay. Thank you. Na Gladys arua Karimi, Karimi is a gem. Akaua, how can one woman be this brilliant? Oh. Ala. Good. So now, inkwenda twaririe mantu ya Senate, lakini please, Oscar, mpa ndaika imwe aki, Karimi utwire atiri, you know, kwina muntu woringa thimu ariuria atiri, niti untu butaere aringa kuma Kajiado. Ariuria, gavana bwabati mwa at least 2 years. I prove. And then kuma au, we kinya we a support impeachment ii. You see, Bwana Martin, ukia kuona, for example, thaa ii, one of the counts cia kuimpeach Kawira i wamba bwa mbeca. Na twenda kwa Kawira nafasi muno. Lakini ukia kwithira thaa ii tukwariria millions of money. Yeah. Ka twetere ndikinye billions, mbeca cia Mumiru ciathirire, twende twambire kuuga Kawira atibua. We have to state it right now. Itukua Kawira, you know, now practice nepotism na nakubwithia illegal appointments. Indi nika twetera Miru ithire after 2 years. No, after 2 years, mea no withira akethira i so strong. Yeah. In terms of kuia muno, ina kwangaratania antu. So, uni, ndiwa the earlier the better. Okay. Mapema ndio? Ndio best. Bas. Oscar, ni options iriku iri au? First, mbere twita ki options kukuritie atiri, what would benefit who? kiri Senate, ni plenary, between plenary na committee? I think iu is a bit straightforward. Nontu ugatega incidences cia impeachments iria cieta Senate. Kethira ni iria cieta committee way, I think akui bonthe. Utuo waana. But baria beta plenary, Sonko, Waititu ended up going home. Na ugitega kinya the last time, Senate ikuthiria deliberations iria ciario. Kethirwa igwa notice re, i report twejire kuona baadaye. But in the floor of the Senate, tuterwa inya imbio committee ba discussire, we were only told they have opted to clear charges iria ciario against But whether they were not substantiated. Exactly. So I think from the side ya governor, na itukumenya ibageretie sana kwija gutwika probably they are getting another chance na committee, nontu of course with 11 people, we know there will be intense, there will be intense lobbying from both sides. It's easier to lobby antu 11 nkuruki ya ku lobby the entire Senate. Na ku baria bakwenda, probably mbicha iu ithirwe ikionekana i nene rutere rwa assembly, they would be more comfortable na senators iri nyomba yonthe. Okay. Bura Oscar kuuga ni ati gavana kaanite nontu i plenary kwari. Martin, ntiuga kakaana nontu bwa plenary, kana mbua akaana nontu bwa committee. Imbonete kinya muntu etite akaimpeachwa, I think ni deputy governor. Yeah, the ruling, nini, report ya committee ya overturned ni Senate. So, Sorry? There is a nini, I think there is a committee, there is, kuna moja ilikuja ikawa overturned. Lakini katuchoke, kambite kiriko. Report ya committee kambite, kajo, no, ni overturned, Martin. Let me tell you, let me tell you. Akwire sheria ya committee, sheria ya assembly. Committee ikia kureta report. They either approve it or overturn it. Senate, Bura section 33 ikuuga ni atiri, ikiaweta the committee way. Report ira, bura report ira ikaretwa ni committee ya antu 11, bara bakethwa bathuri, ad hoc committee ira ikethirwa ithuri, iriuga atiri, report yaretwa kwethirwa ni ikweberia governor, the Senate ika discuss and then iba vote. Kukeya kwithirwa ni kekuonokia governor atikengwe, then kinya itiarirwa. Itiariragua, yes. Yes, boyu, I concur with that. So it cannot be overturned. It cannot. Ikimwonokakia, imwimpeacha, ika discusswa. Iti umwimpeach, iti discusswa. Miakinya iu ikuaki, allegations you substantiate kana ti substantiate. Why? Committee ichiari ni assembly. Senate niyo icharite that committee. Na they trust, actually, bauga their trust yonthe ibanenkere the committee. In our scenario, case ira twinio, ina a lot of interest, nontu nukugwata mbere second impeachment. First impeachment yetete committee wi. Yeya. Ibakwenda nao, kinya riria ndatigera bakiti, ibakwenda iye no the plenary way, itete the committee way, kinya kithaa already baappointete committee, na baappointete senators ugwi bara bari kurira ringi. Lakini Senate ne debate, na thikirite debate, mwanka bamiria. Gutwike ndi ni the whole Senate ni eka debate na, ni eka debate motion yu. Ntimia kuwa Senate, ikiakwithira nontu ni antu betu bara tutrustite. Ba report ira bakarita ba debate, ba debate substantively, bachoke ba vote. Na ba vote, it's only simple majority. Kiri 47, because there are 47 onto nominated. Actually, kinya ndi inkua kinya ikubati kuthithwa legislation, tika ntura nominated, my sister was nominated. Kinya assembly, bana bo babati kwinga muntu elected, kinya babati kwitha pari elected oura. Nontu indi assembly abaringa 69, bakaringa inya nominated. Lakini weta Senate, Baba bakaringa kura cia kwinga, ibara elected angi. Utiko ni kwina gap. Actually, mea kinya ki research gucwa gap, ikenda mea kwariria thina ere, thina ere rio the problem. Batuiki ya kuringia 10, bara batamuringire, bara ba support governor, the elected au ni bana, bana, bana age. Bana. Ntikwa itetuka, ntikwa kaitetuka nontu buntu buu. Lakini ndauweke, nontu Senate, nontu but nominated Senate batiringaa kura. Na kinya na no kura cia kwingana. Kinya cio that ikothete kuthithua amendment, nacio ikaringawa kinya cio still no elected. Ikenda indi kwithira at least kwina balance. Mea the Senate is a replica ya, Assembly is a replica of the national, ya Senate. Nontu baba bonthe bai represent interest cia mbi, cia Assembly. I think kinya my friend aona kwina sense ya, although that, so, ntikwa bibi bietethia mbi, ntikwa bibi bietethia. So ndenda kwa uni plenary, ingu trust plenary, na kinya nda trust the committee away. Nontu biria nkumenya, lobbying ya antu bawita lobbying. Teni makosa, ikiakwithira buringira antu bawita kulobwa, batiwaria uma. So, uni I don't support issue ya lobbying, na nti support issue ya lobbying ya Senate. Ndienda Senate individe antu 47. Bauwe uma, ikwinga Kawira, kana bauwe uma, ni umucokia. Na inkwenda kwa inya baba mbira mbirwe Ntwethingia, akitha i governor. I have no problem. Kinya riria mbithirite nkiaria, mbithirite nkiuga Kawira, na Ntwethingia baritanirie ngui. Nikiakwithira bakurema. Na bonthe barombete Murungu bathurwe kura bari amwe. Ikiakwithira Murungu ukwenda ubathurana. Ntwethingia a ngavana. Then tutasema inshallah. Ikiakwithira i Kawira ucokua, tutasema inshallah. So whatever happen in the Senate, I should not be taken that I'm against leadership i Kaukume Ncharu. Kana at least ni awithigirie. But lakini, I'm not against, no, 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 utiro kurete kinya ona mbere. Kakwenda Martin Mbelewe kana njira ikari uu. Undi riu atiri, kwi muntu ariria arau atiri, mama ndabati kwewa kanya akarita ngui. Na ndakwira uni the first impeachment, buria gwakari according to me. Na ndienda kwe kinya uthai. Actually, ntaria anything negative. Tia nkwenda kinya Twethingia atiko bambenda. Lakini I've never talked anything negative between ibobo baili. Nontu bachwanire bishop nao na reverend. So what happened in between them here? Batu no tuthe tukuru ya andu tutwita atia? Tutikumenya. So, ndirua uni bura Senate ikaua. Yaua the Ntwethingia way, ni romba rirombi. Nontu people are praying. Baba ti biased. Bauwa is the Kawira way, ni romba rirombi. So, uindirua na bwokwa, Martin, ka twitikirie Senate, ya uria tuure ringi is a quasi judicial body, irute ri ruling. Na iruta ruling iria ikaruta Wednesday, urumbi yapi. Nontu there is a lot of confusion. Kanthire na mambo ya kuo, there is a lot of confusion in Meru. Na antu bai divided. Nontu indi, I have friends on the other side, achore bakwa, akina CS Mithika, kila kitu, na babangi, lakini division ii iringanithitie antu chiongo mara pande, wona ukonwa ka uwendi, nukwenda Kawira, wakara kukweta, ndakaraga nti kwa bias inkua, untu ya buga tura muntu una kuthuka. Yani, such confusion, itukwenda kinyithwe mwisho ni Jumatano. This confusion, Mheshimiwa Karimi, arua no gavana Kawira aanire. No aanire ri, Mheshimiwa, nini, Martin. Ankwire. Nakwenda Mheshimiwa Ntoribi akwaria muno mantu a lobbying. Kama Mumiru amenya atiri, uti muntu lobbyite zaidi ya Kawira. Uwe ciuria atiri, interest ya Moses Kuria ni mbi. At least keope ke aria tu inyi gender ni sawa sawa. But Moses Kuria, muntu oromba kura Kiambu, akwa appoint CS, akwia kinya rwire ara aki launch nini, industrial park. Atongere ba Meru bamwira at least ni nubati kuheshimu atongere ba Meru, wetetera political temperatures ikenama. Area, ne yaua support i Kawira. Juzi narara seke ku launch, iu kuria Ambassador Muthaura. Interest ya Kuria imbi. Rumors has it, ena interest na industrial park. Kuri baba kuende thaa ii kinya kwi muntu uringa thimu, augua mantu a *4112, ii revenue, ina interest na aroma bi, ibu untu Gladys Wanga akwaria. So there is also coming up issues cia kwonania antu baba kuthetera Kawira. Ti utheri. Either they are gaining in terms of business, kana kwi interest ingi benacio rungu au. Nibu untu urona batu tukiaria as the women of Meru, tukuuga batu tutina thina na Kawira. She is one of us. Na nontu Keopa ni usimu mwenda muno. Batu no tuthanie Keopa Kawira. Ibamwandika kinya aria executive director, akaria Nairobi na araura, na tu twa clean Meru. Kenda Meru yumba gwita bwa bwana Martin. But however, unu I support the plenary. One, Kawira nari senate ira mbere. Na committee netire ithikire mantu yake, Na there was no discussion whatsoever. Nontu ibari be clear charges against we. Na riria senators ba debate about the plenary way, Mungatana na uria auga atiri, uni Kawira aira the first time ntamwona, ntamwigua. Na ndirenda kwona muntu usumburite Meru bwana nuu. So it will be a very good advantage that she will appear now to the entire house, bamuthikire, ba stand inya body language. Uria kuamia no arire, at least ubere in advance, arira bukelewa tu isaragasi na uti makosa. Imubango. So, but it is good appear ki bonthe. Kenda bamwelewa, bamuthikiria, kinya bo bomba kuthoma, who is this person? Number two, it saves time. Nontu twithikirie Tuesday, Wednesday, senators baringe kura. However, the committee would have gone a whole week, bathikirie, ba stand, bacoke ringi na Meru iki ina thina. A Kawira gia kwithira naturally kimaumbile karira, nontu kinya iria ingi naririte ri, what could be news tia, nontu naugire ndarira senate, ndauma mutwe. Indi nya etakarira senate ringi akauma mutwe ri, kaithe ri mbi na agethe imwe. Ni akwi muntu aragia ikwa kio akarira. So, iri agia kuri etira cie news. So, butibati kua etarira na ara na uite akarira. Uti muntu uwa akarira. Indi wenda kuwa ukarira uwe. Methoria meaku motheri. Intelligence yo ikirekana i mubango yo attract sympathy. Uti mea ku attract sympathy na method. Method ya kwi mantu wa affect iyo na ya atura. Because ene nda force kurira, force kurira, nda kurira. O ningi nona antu baki act. Me antu iba act na muntu arira ati ukararire. Lakini ire ku act i tofauti sana. No tutimea kureta method yauma. Era ndi method. Bora kwira ni ati gakethwa aki act. Aki act. I movie. Aketha aki act akirira murume. Wenda ku act ukirira we. I movie nawe. Oscar, tell me, bukethirwa buri rahisi, you know, for example, nendi na nthitango iria gavana athitangi nacio, maybe nontu bwa cases iria twonere kinya gavana Sonko nairirwe kuromba itikira, itirira nontu bwa impeachment yewe. So, if maybe ikiya wita bura ba Karimi, kana ukia kwithwa weta bura Karimi, ba Karimi, ba Mheshimiwa Karimi bakuwa ao, gavana impeachwa ri, would it be easier kiri we ku resign kana, you know, she's a leader, she has to fight to the wire? Ibwega Martin, na I think sense, ya kwina sense, kwina mind, na kwina heart. Mind yewe ibati kwithirwa imwira before inya a impeached ni assembly, the sensible thing yari ku resign. Really? Yes. That would be too soon. No, no, no. That is what the mind should have told her. Yes. But itumwizi na itwizi character yawe. Of course, as a politician, there's that never die attitude. Na gutiri omba gwitikiria kwithirwa ari quitter. That is what is pushing, umupush inya thaa ici ethirwa ari fight to the last minute. But ugatega, ukona implication cia guquit mapema, what it would have implied. Probably irithirwa imweza opportunity ya gwita aichokera, atega shortcomings iria nacio. Probably at a later time, no ethirwa agichoka kairi kuromba antu kura, probably even for the same position. But once impeachment yeta through, it's like a conviction. Chapter 6 ya Constitution, leadership and integrity, ikethirwa imurigiria kurungama giti kairi any elective. For 10 years. So stakes i high. And it's upon we kuweigh. Atega, is it easier kufight mwanka mwisho in the hope that aga succeed, or would it have been making some sense to resign and give yourself a chance in the future? But being a politician, of course, utirio ture expect ethirwa akiresign, aga fight mwanka mwisho. Mheshimiwa Karimi, ukia kwithirwa ukiritaira Governor Kawira Mwangaza ngui thaa ii, na tukethirwa twi in the same situation ya thaa ii, no mu advise a resign? Mbere Senate imwitire yao. Ikethira kwi CEC tu ura. Nkethira ndi CEC, ta nkwa nkethira ndi saving grace, but ta nkwa nkethira ng'ang'ene muno ku ensure mantu yatakinya. In my thinking, nkethira ng'ang'ene sana ku ensure mantu yatakinya aya ri nontu thaa yakinyite ICU, whereas uria twonere symptoms cia mbasua. you know, ikwara chance ya correct. Ende kambue, in my view, kethira ndi ku, maybe things would have been different. Things would have been different. What if tukethwa twi situation ina yontu yetu ri, would you advise her a resign? Okay, uti thirikarine, uti thirikarine thaa ii, the position that you are still. Okay, no mu-advise a resign? You see now, Article 75, Bwana Gichunge, I think 75(2), eh? Iriwa muntu akia kuimpeachwa, ati run for any other public office, na kinya kwa appointwa ati appointwa. So the safest option for Kawira right now, in my view, you could resign. That's the safest option. Nontu ri, aimpeachwa, ikuruin political life yake. Ya, uria igwiyethire Sonko na Waititu. But you see, if she resigns, saving grace irio, no ire ingi in the future after miaka, correct maneno. The lady and gentleman, barua Gavana Kawira, the best option etha ni ku resign. Now that, maybe no uringire Kawira thimu kana wa mu text, maybe no mwire bo bakua. Martin, ntimwira resign, na kinya we ukerwa resign utienda. Nontu utikumea buria bukeya. Ti ukumea buria bukeya, utimea u predicting kengwa ka resign. Nontu inya ku resign kuu kwongwa, gutituma qualify kuromba kura ringi. Kinya qualify wengwa ya individual. Lakini aringi kura, iu yonka ni aire wonje kiri we atiringirwe kura. Ni. Yani emwinamia, mwinamire yo kuriaria Martin. No, people would say, muntu uyu ena integrity, so ukauga atiri, no, no, no. Ibao Martin be expect ri, ibao Martin be expect muntu akeya ringi, aimpeachwe, kana bumuringire kura, aikinya ita fulani, ambire kuimpeachwa, aresign, acoke ya kurombe kura ringi. People have no such gifts. Nayo ngwenda kura Martin, ngwenda kura. Mantu yonthe nukwona nanyarire mbura ichumie, mwanka ichumia mucha rwiro. Nona Martin marathon ukona muntu ai namba 40 na nakumea kinya nkaucharirwa ata ntikinyira namba 1. Na akang'ang'ana mwanka akinya murine. Na uu nwe mpitaa muntu. Nontu inya Biblia yongwa, irua the kingdom of God suffereth the violence, and the violence shall take it by force. So, uti untu bwonthe ni wita atia, ni kung'ang'ana. Ngavana nang'ang'ane, we are praying for her. A succeed, we will tell God thank you. Ashindwa, we will tell God thank you. Because in every situation, turore tucoke nkatho kiri Murungu. Hallelujah. Yes. Uguo bu Oscar. Lakini ubongo ati governor abati, you know, ku fight to the wire. Kabisa. Uu ni gukwira, ni balance between the mind and the heart. Kuria nkoro yumwira, but kwi sense. Na ti lazima ithirwa probably cases iria twonete ciithirwa ciari cia elective, but we have seen inya ministers be faced with serious corruption allegations, bakamba gu step aside. Na inya sheria niu yuga. Actually, sheria iriuga weza kwithirwa ukwa charged na serious crime, kethira ni appointive position, kwanza ukarungama kando, ugachunguzwa. Wethirwa uchunguzi bukuuga guti maitia ukari ajo, ugacoka ofisini. Na iba baingi beberete, bagacoka ofisini na bakeza inya bakathurwa kairi. But my brother Etirikia, kweza igutwika akumiria o, ikio gitumi ndauga kwina stakes cii very high. A lose, aka lose in a big way, na achinda, agachinda in a big way. Indi wengwa nabati guciuria possibility iria nene irio ni ku lose ka iguchinda. Martin, bombere na Oscar, na baa bangi bonthe na kinya uu na kinya uwe, uti muntu kinya ukethira waitue, Martin. Withira ukiuga uni ndi nkakua. Uti muntu auga nkakua. Auga aki Murungu mboria. Kinya ukia kwithira wirwe, nukona cancer irwete ora, lakini uga ai Murungu no achinje cancer, ikaluka ikarea wita atia, ikarea kurana. So, really, Martin angwire, utita kimwaji ukanso mwira mwanka nende kunda sumu, kunda sumu we nontu cancer ite ora. Ari, Martin akang'ang'ana, ete ma chemotherapy, ete kila kitu, mwanka kia mwicho aringe rinya. Kuri untu Oscar akwira, na ntikumenya kethira ukuwata, about the mind and the soul. Mind and the soul. The mind ikwira atiri, wa itu cancer ukinya stage 4, ambire kwandika will, for God's sake. Yeah. Nende Martin ri ankwire. Sometimes the heart lies. Kankwire, mind no ekwire mathwania. Mea kinya ngavana au ari thaa ii. Ariuga atiri, itu Murungu, nkia kwia utethuka, na kubanga atethuka burakaria. Na nkia kwia ukua, aina, nkia kwia kwingwa, aina option B. Neendagia inya thimiti. na ari biacharene, na narita ngugi iu. Menya, tigetite kuthira, Martin. Me, it's not, this is not an issue of death, eh? Yeah. Iu ti nku, ati gutwika agakua, ni umwe na uko wari twaromba kura na Karimi. Batu inya tukuromba kura na Karimi twacindwa ni. Au imbi bidi ndiusete ikilo watu kuna Karimi kanene inya nguruki. So, kwina plan B. Babu kura ciarebere kwana, lakini uyu ni kakwingwa na cianire. Martin Inyoke, nani, Martin Inyoke ngwa na cianire. Iu ni accident, no tukinyo, no umire, ai nyo ndio karingwa inya ingari na wina kura. Ibana bakwita inya na baina cio. So, no ringwa ingari no akwina kura by election etata, ikabwithwa. Okay. So, Kankwenda tuthirie bwangu no tithate, bo tukwa Martin, kwina ri, kwi kintu kimwe antu babatere kwiritana. Na ibo ntu ngua kenda kinya bau, bonthe baikua na kinya engwa kana wakara urakara. Kwi musemo uria ngweta wa Yoruba. Iu wa, when the drum beats change, the footsteps of dancers must instead change. Whatever outcome, Karimi engwa, the footsteps of dancers cierekere mauru njira ingi. Awakuluka, aini berekere mauru na njira ingi. Lakini o untu buria bukauma, ndaromba kinya gavana kia kwi succeed this impeachment. No mwanka kwithire kwi mantu akwendekana kuthithwa. Because trend ikendelea ikari uu, kinya even after 6 months, nti prophet of doom, no kuinitiate inya motion yungi. So no mwanka, six, actually, 6 months. They talk about 90 days. 180 days. Oh, 90 days. 3 months. 3 months. I'm talking of the nini, miaka ina ri, one, no ukiarakia we, kwina ya mbere, na kwina impeachment procedural, nini iria ichinjirie 2018. 2016 is talking about 180 days. If I'm not wrong, eh? Lakini twinthe nukumenya no watie, no watie might be, kuya yarekia 3 months, na kuya ichinjirie 2018, procedural impeachment miri ya 2018, yaritie mantu ya 180 days. So, ntikumenya, whichever case, kinya kethira 3 months, no echokwe within 3 months. Lakini something must be done, ikiendeleta sanity ndene Meru. Okay. Now, tukithiria, Peter Kaberia Nkubitu, chairman wa kiama kia Mbas Meru. Arua, hi Martin, Kimeru kiuga, marwa ya Karura yamenyairia muta. Ya Kawira ni yarere kurura, akauga Kawira naremi ni kugwatanithia Meru. Number two, Kawira nautumira mbecha cia Meru buthuku. Number three, Kawira ateja atongeria bangi itiyo. Na number four, Kawira aritwenderia ukia turi Amiru. Kiremwa ni nku, kiaugire mbaikia nku, mbaura nku. Nibuo chairman akua. Thank you, chairman. Asante sana. Now, please, 30 seconds, parting shots. Tukithiria, nontu the next time twatirimana, Senate ikethirwa ikurita itua riayo. Either kwonokia Governor Kawira kana Reverend Twethingia no kethirwa ari governor. Two things will happen. So, ni ntuku ya Jumanne na ntuku ya Jumatano. Please, Bwana Etirikia. Actually, uni buria mbenda kuuga nkaria Mukristo na kinya murombi Murungu, mbere mbambiririe nkiuga wendi bwa Murungu ibuthithike. Mwanadamu inya akeeria ati Martin, utibutuchincha mpango ya Murungu. So, na muntu amba kuuga Ngai batu twichumire twamwinga na twamuura, lakini whatever will happen, it will not go against the will of God. Na ngakiri atheist. You're too religious. I'm too religious and a politician and a scholar. I combine all those things. Ndi kinya muthomi na and I'm not an atheist. I believe na mantu ja Murungu. So ndenda kuuga atiri, bwa mbere na mbwani nkwa appeal. Then you should know about soul and I should, I'm appealing kinya ki the, mea the even dividing kanisa. Ikethia bishops batikwaria na the same language. I'm appealing bairinganie, they talk one language, barombere thiri ndene ya county ya Meru. Na bishops batumirwa kuraba stamp mantu. Uu atumirwe, ambire gwakengwa, watumirwe, au ambikwe, antu ba kanisa babati kurwama na musimamo yumwe. That's what I'm saying. Na ibo nkwenda kwira, what do you think kanisa. Antu ba kanisa ibati kwithirwa bakiaracia thai? Antu ba kanisa baria babatire kwithira bakiaracia ri, bwa mbere na mbwanu, babati kwithira bakiuga njira ya kureta thiri Meru ni chue. Na bakiuga they are happy. Any outcome, irwethira ni impeachment, irwethira ti impeachment, outcome iria ikareta thiri ndene Meru, bauwe barombe, wire Murungu ithithike. Ti barwame bauwe, batu itu support engwe. Bangi bauga tutu support engwe. You know, actually, that is dividing the church. Dividing the church. Without really kwenda kwambiria another debate, tutikwenda nontu kwambiria, tutikwenda kwambiria debate iu. I mean, Bishop Kirimbi Mburia, the other day akiaria, augire, "Batu turi Amiru na twi Miru iji ni tukwona bukugwita na mbere." And bauga kinya batwi twaringire kura, na ni twina athiati betu, na ibakuigua buria bakuuga. So it would only be right kinya bo bethirwe bena musimamo. Baina musimamo. Without really kuroma, you know, baina musimamo ya ringi kura, lakini antu ba babate ngwira betiri Murungu bature mauta muno ni ya utungaiti, no correct leaders. No amu correct na njira ya Murungu. Wona kwina makosa, bau babati kwithira barathire delegation. Beta gika wira mbere ya impeachment kinya, ikia kwithira there is anything wrong bonete. Beta bakenda bakiari bakauga atiri, twererie wito mwarira turi antu ba kanisa, atwinga. Then we can support that, ya atongoria, tukoa ibatu, na atwingire. So, I really wish twambiririe waru mapema, tukethwa tukiaraniria na Mburia, tukachwa Mburia atwira mantu ya, but Karimi, please. Kiri Mumiru onthe, Bwana Martin, ka turombere senators betu, senator wetu Kathuri Murungi na senators bangi, ikenda bakithikiria ya mbara Miru Jumaine na Jumatano, batongerwe i reason na batongerwe ni aki. You know, barua thina ii yonthe ireti i boss oku, Kathuri Murungi. Kankwira Bwana Martin. Yeah. Ukia kwithira Kawira Mwangaza nendire guthikira Kathuri kaumo. Orira Kathuri eyire ua MCAs anthikire thina cienu. Arandikira kinya Kawira barua, Kawira arauga ationeka. You remember that? Yeah, yes, yes, yes. So atue atukinyite. Ni ira twitaga self-inflicted issues. Kawira naireterete thina ari wengwa. Untu uti wa anacia. Kwa hivyo, ka Ameru barombere Senate, na ibwa nontu bwa Meru Clergy Forum kwoni kubui, rui bethire bena maromba kuma thiri mwanka thaa inya a weru tukathiata. Na bungi nkauga ni atiri, Senate yetu, matters cia ya Meru. The matter of Meru has nothing to do with gender. Meru made a mistake at the ballot, and please give the Meru people a chance to correct this mistake. Na Martin mbue Sunday wingi, in the game of probabilities, as a mathematician, inkwona the higher probability, Sunday wingi Ichungi, urithira ukiusta, you know, panelist bariria ngavana umweru. Kana kinya we wengwa ngavana u. Kana wengwa. Witwa Reverend Isaac Mutuma Nthuki. Meru ni kuhitaji tu yora na yita na mbere. So, Ameru ka twendelee kuromba na tuthetwe na ukiri, kenda tumba kuhakikisha Meru. Thank you. Thank you very much. Na turi kinya witikiria, that's a good thing with him. Akwa wendi wa Mungu akubwithikira mukabwithikira. In the corridors, in the corridors, chio biti yenu ya Senator Ukubwa, maybe at some point kinya, by mistake akiweta akaromba itikia gavana 2027? Uriku? Your boss. Mheshimiwa Senator Kathuri Murungi, ngwira akuritania senator. Ni aringirwe kura, saitie kura 350,000. Na ngwira akurita kinya thimbi bure, Ntoi akiwa hapo. Enda mbita inya Ntoi. Mbita leo nekero iti. Thimbi bure Ntoi akiaria. Kankaua mheshimiwa wingweke oversight antu na kurepresent antu ba Meru according to Article 96. Ntaigua mheshimiwa senator ena mantu ya governor, wingweke akurita kura ira aringirwe 2022. Thank you. Oscar, tufungie hii maneno. Thank you. I think, Martin, wish ya Meru, bara baingi, including myself, the resident wa Meru, ithirwa ni political noise iria irio, drama iria irio mwanka thaa ici ithirwa ikithira kenda development iria voters betire kuthurira August last year, bethirwa finally bakirealize. Na gukeza gutuika ni Kawira ukethirwa aki need kweberwa kenda kwithirwa kwina sanity iu, so be it. Na gukeza gutuika ni untu uria tutegete mwanka thaa ici, it appears as if so long as she is there, it may not be possible. Na ingwetere the three things that probably need to align for an impeachment to be successful. Twagweta politics, twagweta law, na twagweta state. Miario ya deputy president should probably give us an indication of naria mantu jajomba kwithirwa jagita. Last time itukumenya they stepped in to give her another chance. But thaa iria twaigua rwaria ruria rwaritue bakiuga mwanka aria jakinyite ijeka beberete, ntigwitikia kwirio state, na by the state, of course, the president na munini wawe, bomba gwitikiria Meru, which was a very key county in the election last year, ithirwe ikiendelea na political instability iria irio for the next 4 years. Na however much Kawira may think she is popular, abati kwithirwa akiririkana president na munini wawe bonere kura iria bonere Meru without campaign cia Kawira. So I don't think wirio agakinyia a sacrifice MPs, nontu itukuga political, a sacrifice MPs baria nabo, a sacrifice senator na CS at the expense of one person. At the expense of one person. That's It's very unlikely. Okay. Nwitikaniria bau? Bau no mbitikanirie nabo, actually. No mbitikanirie nabo. Please. Conflict of interest. No, ari, no mbitikanirie nabo nontu na njira ri, Martin Kiokaraga ngwitikiria kienyeji. Biabo mbere kwi kintu kiria muntu awi. President gia kwithia kwina pressure ya MPs na mbi, ki president choice yake, achoose kuremain na antu ba, akalose umwe. Ikinya uwe wi mutongoria bau. So it's good to say that. Kwou nandi nkithiria, kugeza gutuika. Na sisi arua conflict of interest of which we are both beneficiaries by conflict of interest. Meru is about to get out. Ndikaja Oscar, please. We are tukinyire mani tayari. I think uri ngukarende kuthiria. Yeah, okay, okay. So ankuga tu kukeza gutuika Kawira no kajona uria ukethirwa agita overboard kenda itaru ria Meru ri stabilize. Then I think that could very well be the case. Well, twetera ntuku ya Jumaine na Jumatano. Jumatano actually nirio Senate bagetha bakiringa kura either kwonokia kana kwania Gavana Kawira Mwangaza. Bu ni untu bweteri ni Kenya yonthe actually, nontu untu bu ni bwete ati ni interest ya Kenya yonthe na mantu yakethwa yekarika au ndene ya Weru TV, tukethwa twikwonia uria twitene nayo kuma kaumo. Lakini mbere tuthiria, Tony Manyarari wa atiri, hello, my brother Martin. Sometimes people are very dishonest with their conscience. It is so disappointing, disgusting, and shameful to see people like Karimi talking ill and insulting the governor who, out of goodwill, and appointed her to be the waziri. Akawa, the same Karimi was appointed to be the chief of approving the issues of pending bills by the governor. So Karimi can't see any good in the governor of Meru. Kiuria ukuria. That's not true. Akawa, after the assembly rejected her, that is when she shifted. At least it is good to be real and honest to oneself. Kakua, you are dishonest. The interest of Karimi To are minor to the interest of the Meru people. The interest of the Meru people is yoto thiete, Bwana Martin. It is not about Karimi. Meru is big. Meru must be happy. And Kawira cannot make Meru happy. Prof Harrison Pro arua, the Meru we want is where leaders work in consultation regardless of their political affiliations. Work together for the benefit of Americans. Excellent. Asante sana. Thank you very much. Nontu bwa kwithirwa ina batukire mubango wa Chunkia Siasa utuku bwana arua. Tukari na bwana Oscar Mutugi for the first time and spilling a lot of wisdom au kiri mubango Chunkia Siasa. Thank you very much, bwana Oscar. I really hope twakuona ringi na ringi kiri mubango. Thank you very much. Asante sana. Karimi Njeru, our sister ao ni aritangwe kiri obichi ya Senate, ari fiscal analyst, no twira bura, you know, niwe chief oversighter. Yes. Yes. Sort of, right? Yes. Ibo twa rich ki mantu negatives ya maingi muno. Na chairman wa kandarathi ao ndene ya county ya Meru, bwana Nturibi Eterekia. Thank you very much. Asante sana. Yes. Kiri kamera tukari na Jeremy na Ken, asanteni sana. Ken ungi nwe mwerekeria wa mubango yu tuko bwana arua. Kiri michibi iria tuchetharwa michibi yao, tukari na murembo witawa Pauline. Asante sana. Na Liz, Liz Nunga, niwe ukarikiri graphics, niwe tukubona rwo twandikaira graphics, ukona ciandikia au na posters na kila kitu. Asante sana nontu bwa kwithirwa wi mubangone wetu nkia siasa. Uni mbitwa Martin Wechungi Undula, na uria tu wa, it's been real. For real. For real. For real. Meru must be happy, my friend. Meru must be happy.